Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. Ашхаду ан ла илаха илляллах. Ашхаду ан ла илаха илляллах. أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح سنن سنن شاب Сенің есімің Шамил Булла. Сенің есімің Шамил Булла. Бисмиллахир. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ашхаду ан ла илляха илляллах. Ашхаду ан ла илляха илляллах. Ашхаду анна Мухаммадан Расулуллах. Ашхаду анна Мухаммадан Расулуллах. Хайя аляс салах, хайя аляс салах. Хайя аляс фалах, хайя аляс фалах. Кад камат салах, кад камат салах. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илляха илляллах. Сенің есімің Шамил Булла. سنم اسم الشام الله سنم اسم الشام الله اللهم رب هذه الدعوة ما تسلك تهدي قوم العيل واسمة الفزلة ترى وتلا ولا ترى فلاخ واسمك ما مخنل زوا ترى سكنا سفرات هو في إنك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا المتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يكفرون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديه وما خلفه ولا يفوتنا بشيء منه إلا بما شاء واسع كرسي السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم كلهم سلام يا رب الفجر صدق الله العظيم Сужи соби валахаем, дуния тазау сенемет, сизлем турган акылы еметсин, гайленерез гегыл шарттар дахтар, китире туран бала болу сэбэн асмус. Сэн дэ ислам дин куат тэвши бала болу сэбэн асмус асмус. Сэн ул гайленер курут, бала устырып тэ, шунжан кадрэ мэдэт, зун зақы дахат бат тұрус тэ шэн асмус. Бар сэбэн тэрэкэт ушлаш, лан раббэнэ, тэхитнэ хэсэнэн тэрэ Наверное, Аллах Акбар. Чтоб послушный, хороший, на все, балаву выставил.